Celle qui m'a jeté, disons-le, dans la nuit et l'hiver, avec rien qu'une chemise sur la peau, la voix aiguë parce que j'étais sans souffle, je devenais les mots, j'en crachais de mes poumons des spirales infinies. L'excessivement belle personne, méprisable et pourrie, mettons que je la nomme ainsi maintenant, parce que vois-tu, non mais vois-tu un peu, oh ça va, je l'appelle comme je veux, merde. Mu, la voilà, et oui c'est elle, là, derrière toi, c'est Mu, Mu criarde à n'en plus finir, irrégulière, mon marché opus sentimental, appelons-la comme ça, avec ses pleins et ses déliés, ses yeux d'amande fraîche, sa bouche inutile, occupant tout. Ne la regarde pas, ne me cherche pas, nous ne valons rien, rien qu'un cri de piaf. Va, paisible et sans feu, toi, le col synthétique de ta parka plaqué sur la mâchoire, l'écharpe de laine autour du cou, et ne me cherche pas comme si nous étions du même sang, nous n'avons aucun lien. N'en fabrique pas. Ce murmure jeté dans le froid en fait déjà trop. Il en sait déjà trop. Et je ne sais pas me taire. Et puis j'ai peut-être peur, faim, froid, estomac qui brûle, et les mots. Tous ces mots-là qui se croient tout permis. Non mais oh ça va, merde. Et puis Mu barrera ta route peut-être, à un moment ou à un autre, et il vaudrait mieux que tu saches qui elle est. Qui est Mu, que tu puisses la consoler à ma place, car je n'ai plus de bras pour étreindre. Je te parle. Mais toi, ne me dis pas que tu me comprends, que tu pourrais me comprendre, que tu serais disposé à m'écouter avec la finesse des amis. Non, ne scrute pas les taillis ni les ravins, n'espère pas me surprendre derrière un arbre épais ou au pied d'une tombe. Arrête. Je suis invisible. Devenu invisible en pénétrant le bois tout à l'heure. C'est un certain état du corps, lâché, sans frein, presque joyeux, qui retrouve quelque chose d'avant la vie ou d'après, peu importe. Ce corps caché dans la nuit qui est notre corps secret, le mieux ajusté au squelette. Mu est la buée qui lui sort de la bouche. Cette fumée où j'ai vécu. Je suis là, quelque part quoi, dans l'ombre que nous partageons, toi et moi et elle. Dans ce grand dessin du néant, ce bois où le jour, les joggeurs fusent et s'évanouissent. Je te regarde, sans pouvoir deviner sous l'armure de tes vêtements quel genre de beauté est la tienne, hein? Je sais pas, je te regarde et je sais pas. Froid de loup, hein? Moi j'ai sur la tête les branches maladives d'un pommier, et ne prends pas cela pour un indice, tu ne me trouveras pas, car comme le jogger, je fuse et m'évanouis. J'ai pour seule consistance la parole qui me sort des lèvres, ni plus ni moins. Je suis introuvable.
Mais je suis là. Je voudrais ne jamais cesser de t'entrer dans la tête pour faire de toi le dépositaire de ce testament. Et si je te parle de testament, tu vas croire que je suis mort. Mais je ne peux rien te promettre. Dans la nuit, aucune promesse n'est possible. Aucun serment. Tu connais la nuit, pas vrai? Doigts secs, buée, pieds gelés. La nuit détient toute vérité en un lieu replié auquel les promesses n'ont pas accès. Et ce qu'on croit vrai, la nuit ne l'est jamais. C'est pourquoi il faut s'aimer au grand jour, quand les corps sont découpés par la lumière. La vérité alors est sans garantie, mais on sait mieux qui l'on tient entre ses bras. Mu ne me laissait l'aimer qu'entre 2h et 3h du matin, à l'heure la plus sombre, comme entre les joncs dans une mare, comme au verso du monde, économe en lumière sur nos plus belles étreintes, comme si elle savait depuis le début qu'on allait finir fissurés, à se courir l'un après l'autre, dans le bois, dans l'hiver, dans le froid, avec des gens qui cherchent une chose qu'ils ne trouveront pas. Et qui trouve ce qu'ils cherchent? Le sais-tu, toi? Moi, je me suis toujours sacrément emmerdé. J'ai toujours été sacrément déçu quand j'ai eu envie de vivre, quand je l'ai décrété, quand j'ai eu l'impression d'avoir trouvé ce que j'imaginais trouver. Mais qui dirige la vie et l'envie de vivre? Pas toi, pas moi, personne. Ou alors, non, je sais pas. T'as entendu? Qui suscitait ça? Quelqu'un crie quelque part, toujours. Et si tu tends l'oreille, c'est triste à dire, mais tu l'entends. Merde, je m'en passerai. Oh! Ça va, la compassion, rien à foutre. Ils peuvent souffrir, ils peuvent crier. Moi, tu vois quoi? Faim, froid, estomac qui brûle, doigts secs, pieds gelés. Je vais pas jouer les Samaritains. Qui dirige l'imagination? On tire à vue, les yeux fermés à tâtons. Et de temps en temps, quoi, la vérité, c'est que de temps en temps, un accident nous sauve. De temps en temps, un imprévu nous jette dans les filets de la vie comme l'étoile de mer dans ceux du pêcheur. Nous ne sommes doués ni pour trouver, ni pour vivre. Ça, non, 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 non. Je l'ai compris tout à l'heure quand je semais mu du côté des enclos avec les bêtes qui nous regardaient courir comme des fous échappés de l'Asie. Je crois que nous sommes faits pour l'accident et pour le combat, plus que pour la beauté et les certitudes. Nous sommes faits pour courir la nuit dans les bois avec le froid qui voudrait nous tuer, armés comme il l'est de ses dagues effilées. Nous sommes faits pour ça, chercher et espérer trouver autre chose que ce que nous cherchions. Vivre autre chose que ce que nous espérions vivre.
tube fluorescent, froid, seul. Salive de mue dans ma salive, cervelle de singe, Captain America, l'humeur du temps, les abat-jours. Tout est écrit à l'encre sympathique. Les maux de tête, les plaies profondes, froid seul, la terre. Elle me dit, c'est fini, et puis elle s'excuse. Elle me dit, je peux plus. Et puis elle s'excuse. Les choses invisibles, les fautes d'orthographe, la soie, le double vitrage. Tout est écrit à l'encre sympathique. La chambre noire du cerveau, les calendriers, les interventions chirurgicales, prier sans être vu, froid, seul, le bois, le bois. Le bois. Le bois. Elle s'est allumée une cigarette. Oh ça va, range ta gueule, allez. T'as vu? Elle s'est allumée une clope. Très très... Je me regarde quand je fume. Pétasse. Pute, va. Mais fume, vas-y, rien à foutre. Qu'est-ce que tu crois? Qu'on te photographie? Que quelqu'un te filme? Que tu te représentes en train de fumer? Mais non, tu fumes, c'est tout, alors. Fume! Fais pas genre. Je prends une pause. Au cas où un photographe célèbre... Terry Richardson ou Annie Leibovitz, tant qu'on y est, serait dans le coin en train de me shooter? Non. Le seul à te shooter, c'est ma pomme sous les pommiers, connasse. Et j'ai pas peur de t'allumer, mais de te traiter de vilain nom. Vu que tout ça, c'est du chiquet. Un atlas déchiré. Vu qu'on s'aimait seulement la nuit, incapable de pousser nos caresses jusqu'au jour. Non. Le jour, nous étions distants, distingués, dandys. Je penserais à Mu dans les paysages futuristes et démodés. Je penserais à Mu dans les mirages au désert, dans l'épure de certains matins. Je penserais à Mu dans les matières silencieuses, sous la vague. On n'arrache pas facilement des murs de sa chambre les posters de ceux qu'on a adulés et qui nous ont trahis parce qu'ils ont fini dans de mauvais films, parce qu'ils ont sorti une chanson de merde ou parce que le vent tourne, c'est comme ça, c'est tout. On emprunte ailleurs de quoi tenir debout et devenir encore. Qu'est-ce qu'on va devenir? C'est la plus légère et la plus profonde des questions.
t'es la seule. On n'arrache pas facilement les baisers de la peau. Je te le dis à toi comme à n'importe qui, parce que depuis longtemps, le flambeau de ma fierté, je l'ai soufflé. Non, moi, je ne suis pas fier. Mu le sait. Elle me connaît. Elle dit qu'elle me plaint et qu'elle est fière, et fière d'être fière, fière 2 fois. Elle m'a sonné. C'est fini. Je peux plus. Alors, oh, ça va. Je peux cracher ce qui me pèse sur le cœur. Même si Mu m'a mis à terre. Même si tout l'amour est parti en torche quand elle a posé sur moi ses doigts fanés. Ses doigts avaient fané, tu aurais dû voir ça. Les doigts de Mu avec la texture des fleurs communes. De l'ortie qui brûle sans résistance à rien. Ni à l'amour dépressurisé, ni à nos visages bouffis dans l'air violent et les larmes que je jetais pour rien sur le carrelage tout à l'heure. Je te parle de ça. Les branches maladives du pommier, c'était tout à l'heure. Et j'ai du mal à y croire. J'ai du mal à me dire... Mu avait les doigts en poussière. Et maintenant, elle est là, Mu, derrière toi. Et je ne veux pas la regarder, alors je te regarde, toi. Mais je l'ai reconnue dans le cortège que vous formez, les autres et toi. Vous formez ce cortège et semblez traquer quelque chose. Mais la ville est pleine de gens comme vous, qui se rejoignent la nuit pour la chasse, ne sachant rien les uns des autres, sinon que l'insomnie vous lie et l'envie d'en savoir plus sur la nuit, quand d'elle on ne peut rien savoir, quand elle sait tout de vous. Vous êtes les derniers innocents d'un monde sans innocence, puisque l'amour tout à l'heure a fait fondre sur moi les dragons de rigueur. Et maintenant, elle est là, Mu, derrière toi. Et je la vois trembler de froid ou de la peur banale que je fasse une connerie du genre de dépit, de chagrin, aller me jeter du bon butin. Mais non. Non. Non, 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 non. J'ai encore tout mon corps. Je te parle et Mu est là. J'ai froid, je suis seul. Seul comme si c'était la première fois. Comme s'il m'apparaissait que la solitude est l'enfant unique du froid et de l'hiver. Et mes ongles sont pleins de terre. Merde, regarde! Fais ce que tu veux après tout. Traque si tu veux le chevreuil qui se hasarderait.
Oublie-moi. Ne te mets pas en tête de me sauver, tu ne me sauveras pas. Ne me cherche pas. Ne m'en veux pas si je te parle pour t'interdire de m'écouter. Ne m'appelle pas. D'abord, tu ne sais pas mon nom. Je ne te le dirai pas. Je ne te dirai rien de ma naissance. Rien de ma mère. Rien du sein de ma mère auquel j'ai bu. De quoi prendre goût à la vie. Ce goût de la vie étourdissant qui me retient de me jeter de là-haut quand tout m'y invite. Les doigts de poussière de la femme que j'ai aimée plus que ma mère. Plus que le sein de ma mère et son goût d'eau de vie. Ne dis pas aux autres que je suis là dans le bois avec vous cette nuit. À distance respectable. Mais dans le bois, cette nuit avec vous, un chagrin monstrueux sous les branches du pommier. Mue est là. Ma poitrine ne bat pas plus fort sous les verrous que j'y ai posés quand je courais tout à l'heure dans la ville, mue à mes trousses. Je courais en y posant des verrous et maintenant, mon cœur me surprend. Tout tourne si vite, on le sait. Mais la tête sous le tourniquet, on sous-estime le train des choses. Le train des choses. Le train des choses. Dans quelle gare stoppera-t-il sa course? Dans quelle suite sans fin de déraillement? Dans quel accident, quel attentat, quel syncope? Le train des choses et nous, à bord. J'ai fait un feu là-bas. Le vois-tu? L'entends-tu? Tu verras le grand feu de lumière. Il est de moi, mais je ne m'y réchauffe pas car je veux avoir froid. J'ai fait un feu pour le vieux. Je l'ai vu tout à l'heure en entrant dans le bois. J'ai vu le vieux assis sur la masse imposante des troncs d'arbres couchés. Trône rudimentaire et majestueux à la fois. L'as-tu vu comme je l'ai vu? Il avait dans sa face les yeux comme deux vitres crasseuses. J'ai frotté les miens, brûlant de la sueur de ma course et des larmes versées à force d'être empêché. Et c'était bien lui, le vieux que j'ai toujours connu. Le vieux à la silhouette familière. Et les traits de son visage avaient enfanté les miens.
Ces dernières années, régulièrement, je l'ai revu. Il passait ombrager certains examens médicaux ou des chœurs de nuit. Quand Mu et moi voulions nous aimer, il était là, assis sur la moquette ou sur une chaise. Sa mâchoire choisissait pour sourire les muscles de la confiance. Je sais qu'il est mort pour mes 34 ans. Il a l'air seul. Toi aussi. Mu. Nous tous. Coupés les uns des autres, même si nos parkas s'effleurent. Isolés. Confus. Marchant hagards dans l'hiver et le froid. Nous tous. Pendant son sermon, le pasteur avait parlé de l'ordre des choses, du cancer du poumon et de l'ordre des choses. Je ne voyais pas le rapport. Par la baie vitrée de la chapelle, on voyait un type en colère, accoudé à une rambarde, son téléphone mobile sur l'oreille. Il beuglait à va savoir qui, sa femme ou son fils, que... comme ça que ça s'organise un déménagement, bordel de merde, bordel de merde. Ignorant qu'on l'entendait, le type s'était mis à parler d'un camion de 10 mètres cubes comme si c'était le Graal. 10 mètres cubes. Il répétait un putain de camion de 10 mètres cubes. Pendant qu'on écoutait Glenn Gould jouer l'aria des variations Goldberg, parce que le vieux adorait Bach presque autant que les Winston classiques. Le pasteur résista tant bien que mal aux embardées dans son discours d'un camion de 10 mètres cubes. Moi, je ne pouvais m'empêcher silencieux de mixer les deux. La parole du pasteur et celle de l'intrus à grande gueule. Je m'imaginais le vieux mourant comme on déménage dans un camion de 10 mètres cubes. Je le voyais charger le bahut de meubles et bibelots qu'il avait achetés de son vivant. Un sacré bordel, pensait-il en passant sur son front un mouchoir de tissu. Mon grand-père a déménagé sans qu'on lui file un coup de main, sans se retourner sur la vie. Il est parti comme ça. Et puis on s'est revus. Il apparaît de temps en temps, comme tout à l'heure, sur les troncs d'arbres couchés. On ne se parle pas, on ne se dit rien, on s'est tout dit. De la mort, moi je ne veux rien savoir, je préfère avoir la surprise. Je me demande combien de fois il faut mourir avant de complètement disparaître. Tube, fluorescent, froid, seul. Salive de mue dans ma salive, cervelle de singe, Captain America, l'humeur du temps, les abats à jour, tout est écrit à l'encre sympathique. Les mots de tête,
les plaies profondes, froid, seul, la terre. Elle me dit, c'est fini, et puis elle s'excuse. Elle me dit, je peux plus, et puis elle s'excuse. Les choses invisibles, les fautes d'orthographe, la soie, le double vitrage, tout est écrit à l'encre sympathique. La chambre noire du cerveau, les calendriers, les interventions chirurgicales, froid, seul, prier sans être vu, le bois. Le bois. Le bois. Le bois. Le bois. Qu'est-ce que tu cherches, toi? Quand tu marches avec tes semblables comme si c'était la chose la plus naturelle du monde, quand c'est si difficile d'accepter quelqu'un à ses côtés, dans la nuit la plus hostile à ton calme, la moins prompte à te voir flotter en elle, à la recherche de va savoir quoi? Et qu'est-ce que tu attends? Qu'est-ce que tu veux? Est-ce que tu m'as suivi jusqu'ici? Quoi, c'est moi? Est-ce que je t'ai suivi? Mais pourquoi je t'aurais suivi? Est-ce qu'on se connaît? On est tous des suiveurs. C'est le problème. Le premier de cordée n'échappe pas à la règle qui suit le fil qu'une Ariane quelconque a tendu pour nous dans le labyrinthe des arbres. Tous des suiveurs. 3 chauves-souris vont mourir dans les jeux d'enfants. Je ne change pas de sujet. Je te dis que 3 chauves-souris vont mourir dans les jeux d'enfants. D'une minute à l'autre, elles vivent leurs derniers instants. Comment je le sais? Je les regarde voler depuis des semaines sous la neige et la pluie. Et je vois faiblir l'intensité de leur vol. J'entends ralentir leur pouls avec mes oreilles de Daredevil. Avec régularité, leurs ailes ont battu l'air de décembre et de janvier sous la neige et la pluie. J'ai failli leur donner un prénom, puis j'ai trouvé ça ridicule, donner un prénom à des vampires, mais maintenant, elles meurent dans les jeux d'enfants, sans avoir planté leurs griffes minuscules dans le trésor qu'on cherche. Toi, et moi, tu cherches le phénix, toi aussi. Comme moi, tu cherches le phénix. J'ai compris, sitôt formé votre cortège de gens perdus, que vous aussi vous cherchez le phénix. Comme les chauves-souris cherchent maintenant le repos dans les jeux d'enfants. Je t'ai dit que j'avais de la terre sous les ongles. Et si j'ai encore de la terre sous les ongles, c'est que je ne l'ai pas trouvée. Mais j'ai vu la petite fille aux sourcils froncés, avec sa robe d'été en plein hiver. Je l'ai vue, les mains jointes, et de la lumière émanait de ses paumes. Je l'ai vue marchant dans le bois et se retourner sur le moindre bruit, une nuit comme celle-ci, tout à l'heure. La semaine dernière, peut-être.
Elle l'a enterré au pied d'un arbre. Je lui ai parlé, tu sais, à la petite, je lui ai parlé. Je ne pensais pas qu'on avait le droit. De ses paumes n'émanait plus que le froid et la nuit, qu'elle semblait endurer sans que cela lui coûte. Je lui ai demandé, c'était le phénix que tu tenais entre tes mains tout à l'heure? Oui, c'était lui. C'était le phénix. Et où est-il maintenant? Je l'ai enterré. Il était très vieux. Ah, encore. Je parie que son cou rayonnait d'or. Oui. Mais on n'enterre pas un oiseau né pour mourir et renaître sans cesse. Je lui ai demandé de ne pas renaître tant que tu n'auras pas le courage. Le courage? Elle a répété. Le courage. Tu dois trouver le courage. Trouve le courage, Jacob. Maintenant, tu connais mon prénom. Je cherche le phénix au pied des arbres du bois plutôt que chercher le courage. J'attends qu'un oiseau fabuleux me mette face à moi-même, ou face à toi, et qu'ensemble, nous fassions le jour sur ce qui se trame. La petite, ne la cherche pas, elle a disparu depuis longtemps. La voilà devenue ce cri que j'entends parfois avec mes oreilles de dard de ville. Ce cri détourné de petite fille aux sourcils froncés. L'entends-tu, toi aussi? Manques-tu comme moi de courage? Voix aiguë. Les mots pour dire ça. Pas le courage. Pas le courage. Dire faudrait changer la donne. Et puis tu passes à autre chose, et autre chose, c'est pas le courage. Pas le courage de rien changer. Et tu regardes voler les phénix dans les bois la nuit. C'est pour ça que tu es là. Comment faire, hein? On se demande et on regarde. Captain America. Cette espèce de connard blond. Je t'ai dit que j'étais entré dans le bois tout à l'heure.
rien qu'une chemise sur la peau. Voix aiguë, mue à mes trousses dans la ville et dans les mots, je t'ai dit ça. Je te l'ai dit. Et je crois pas que ce soit vrai. Tube fluorescent, froid, seul, salive de mue dans ma salive, cervelle de singe, Captain America, l'humeur du temps, les abat-jours. Tout est écrit à l'encre sympathique, les mots de tête, les plaies profondes. Je crois que je suis dans le bois depuis plus longtemps. Le vieux veille sur moi depuis des semaines, des mois peut-être. Je n'ai pas revu la petite fille aux sourcils froncés depuis l'automne. Je crois qu'il est temps que tu saches. Il est temps que je te dise que j'essaie. J'essaie de trouver le courage de ne pas me rejouer 100 fois la scène de mon entrée dans le bois. Rien qu'une chemise sur la peau, mue à mes trousses, mue. Mue a disparu dans les lumières de la vie. Son visage scintille sur les filaments publics. Elle a disparu depuis longtemps, mais je la vois encore. Comme le vieux. Je les vois souffler sur la nuit sans que s'éteignent les bougies. Dans les lueurs persistantes, je vois le visage de Mu boursouflé de remords. Je crois que ce sont des remords. Je vois une éolienne au pied des montagnes. Je vois des bureaux à louer. Je vois des chapelles vides sur des promontoires. Je vois des mégots de cigarettes dans des cendriers pleins d'eau. Je vois des stations-service fermées avec la flaque des pompistes au pied des guichets. Je vois des maraîchers au bord d'une voie ferrée. Je vois des abris anti-bombes. Des gens dorment à l'intérieur en attendant autre chose, ailleurs. Je vois les joggers qui fusent et s'évanouissent. Je vois la volute des voitures sur le pont Butin. Je vois mon grand-père qui n'en finit pas de mourir. Je vois les bêtes dans les enclos. Qui les libérera? Aurais-je un jour le courage de mordre dans le grillage? Je vois mon île d'arbres et de tombes. Je vois autre chose ailleurs, mais j'ai beau tendre la main, je ne touche ni ailleurs, ni autre chose. Je vois que comme moi, tu rêves. Que comme moi, tu cherches le courage qui nous manque à toi et à moi pour nous dire les secrets délicats et les vérités franches. Je vois les photographies de Saul Leiter que Mu m'a fait connaître et qu'elle commentait en riant. Oh, c'est fou, ce que j'aime le flou, petit Jacob. Petit Jacob. Elle murmurait, petit Jacob. Et moi, j'avais envie de lui dire, merde, j'ai 40 balais. Je vois les montagnes qui savent tout de nous. Je vois mon corps qui fuse et s'évanouit
Je vois le battement de mon cœur. Arrêtez. Je vois le pont Butin. Là-haut. Je le vois toujours. Je vois tout. Avec les oreilles. Comme Daredevil. Yeah. Page noire à 3 dimensions, dos nu de mu à 2h17. Les lettres d'amour, les choses invisibles, les notes sourdes, la soie. Double vitrage, le sens des paroles, les calendriers. Des interventions chirurgicales. La cécité. Je ne voulais pas sauter. Et puis j'ai sauté. Oh, ça va, prends pas cet air. Je fais ce que je veux. Je me disais que peut-être je m'envolerais. Non. Je ne crois pas que j'ai pu me dire ça. Penser ça, non. Je me disais que peut-être c'était ça. Ça. Enfin vu. Autre chose. Ailleurs. Que peut-être je... Et puis je... C'est rien. J'ai sauté. Sous les yeux du vieux qui n'a pas bronché. Une fleur à la bouche pour me souhaiter la bienvenue sous ceux de mue pluie sur le vide. Était-ce la semaine dernière? C'était quand l'automne? Et l'hiver? Quand le printemps? Est-ce que je serai encore là au printemps? Est-ce que tu me vois avec les oreilles comme Daredevil? Quand j'étais de ton côté, du côté des soupirants, des marcheurs, des soi-disant vivants, polis, résignés, usés à la corde. Souvent le soir, je regardais des films et des séries de science-fiction. Mu près de moi sur le canapé avec le plateau de trucs à grignoter, tu vois, le topo. On regardait des films et des séries de science-fiction et on se disait, c'est dingue le nombre de films et de séries de science-fiction. J'ai aimé ça. Les effets spéciaux. Je mettais mon destin entre les mains démesurées des super-héros. J'attendais un sauveur aux muscles verts ou à l'armure étoilée. Donnez-moi le panache. Survolez pour moi la ville. Promettez que vous irez jusqu'au bout. Soyez chic, les connards blancs. Donnez-moi la force. Sympa, les monstres verts. Donnez-moi le courage. Le chagrin et la pitié. Le chagrin et la pitié.
le chagrin, la pitié, tu veux savoir ce qui m'obsède depuis que je suis là, dans le bois et l'hiver et le froid? Jure-moi que tu ne le répéteras pas à mu, elle en crèverait de tristesse si un jour tu la rencontrais par hasard dans un bar où elle traînerait, dans une rue où elle flânerait, ou dans un autre bois où elle me chercherait encore. C'est pas si facile à dire, crois pas ça. Même si je le dis tous les jours aux bêtes dans les enclos, aux mauvaises herbes sur les chemins, aux balançoires quand les enfants les quittent, ou encore aux tasses du café de la tour avec le demi-cercle de rouge à lèvres imprimé sur le bord. Tout à l'heure, je cherchais le phénix pour le manger et renaître à sa place. Jamais je n'ai autant espéré regagner ce que j'ai perdu. Quand j'aurai retrouvé cet oiseau de merde, je mordrai dans son cou de lumière, j'arracherai une à une les caroncules qui par sa mandibule inférieure. J'aurai les dents pleines de plumes pourpres et bleues. Je veux revoir. Revoir. Revoir comme Daredevil. Cimetière Saint-Georges. C'est là qu'on a enterré le vieux. Là qu'on m'a jeté dans le trou. Je sais plus quand. L'automne, l'hiver, le jour, la nuit. Autant de grilles secrètes. Jardin d'air refroidi. J'y traîne pas trop, ça me déprime. Je préfère passer les grilles et courir dans le bois. Fuser et m'évanouir avec les joggers phosphorescents. Je préfère marcher sous les grandes arches du pont Butin ou sous les branches du pommier. Faim, froid, estomac qui brûle, doigts secs, pieds gelés, mais ça va. Oh, ça va. Rome. Les bagnoles, là-haut. Rome. Rome. J'aime bien regarder les bagnoles. Faire vroom. Regarder les soi-disant vivants marcher vers je ne sais où. Me souvenir de ce que c'était et faire vroom. Vroom. Le train des choses. Marcher. Respirer. Faire claquer ma langue sur mon palais. Tourner la tête. Tube fluo, tendre un bras pour aller cueillir une petite cerise sur l'arbre. Faute d'orthographe. Regarder les gamins sauter dans le Rhône depuis les ponts. Prendre un verre. Payer l'addition. Rentrer tard. Mater un film, n'importe lequel. Danser. Gueuler. Recommencer.
marcher, respirer, marcher, respirer, courir. Le sens des paroles, je peux pleurer. La soie, prendre un tram, m'allonger dans l'herbe, grimper pieds nus à un arbre. Le comique de situation, faire un enfant. Avec nous, dire oui, faisons-le. On verra bien, rire, éclater de rire, dégoupiller une capsule de bière avec les dents. Lire le journal en terrasse, lécher les vitrines des agences de voyage, participer, pas vivre riche, vivre bien, vivre assez. Regarder Mu, longtemps regarder Mu, ne pouvoir faire que ça, ne plus pouvoir faire que ça, être le plus heureux des anéantis. Mu, dans ses robes et ses blousons avec ses épaules, sa peau, ses mains, ses bras, Mu sur d'elle, heureuse, rendre heureux, boire une coupe de champagne, manger une pêche de vigne, jeter une passée de sel sur le sol, aller au musée pour une fois, aller au stade, fuir les villes, croquer dans une mangue, prendre une initiative, préparer le marathon de Berlin, bouffer de la bande magnétique avec la voix de Mu enregistrée dessus. Mu, ah, Mu, ta main est lointaine comme une étoile de mer. En japonais, ça veut dire sans. S-A-N-S. Sans. Utilisé le plus souvent pour désigner ce qui n'est plus là. Mu, c'est l'absence. Vide de Mu. Ce qu'il y a avant et après la vie. Avant et après les mots, je suis devenu ces mots. Je m'étrangle là, mais ça va, ça va, ça va. J'appuie sur le commutateur. La nuit ne s'éteint pas. Il est toujours minuit quelque part. Mon corps n'est pas le même que le vôtre. Je retourne me coucher.